Знон информацион сайттӕ ӕмӕ социалон хызӕгты апарахат информаци, зӕгъгӕ, нӕ парламенты депутат Мулдарты Гарри йӕ къух систа журналист, парламенты информацион-аналитикон хайады кусӕг Цоциты Игормӕ. Уый фӕдыл бирӕ дзырд цӕуы социалон хызӕгтӕй пайдагӕнджыты хсӕн. Адӕмы фыдӕх здӕхт уыд депутаты ныхмӕ, кӕцы хъахъхъӕд цӕуы законы фӕлгӕтты ӕмӕ мандатӕй. Уымӕн ӕмӕ парламенты депутаттыл бӕрндзинад ис се взарджыты ӕмӕ адӕмы раз. Журналисты фхӕрд ӕрцыд, йӕхи сӕрмагонд хъуыды кӕй равдыста, уый тыххӕй, кӕцы хицӕн кӕны депутаты цӕстӕнгасӕй. Фӕстӕдӕр депутат Мулдарты Гарри интернет-хызӕджы ныффыста, зӕгъгӕ, къух нӕ систа Цоциты Игормӕ. Афтӕмӕй хахуыртӕ ӕрымысыны аххосджын кӕны дзыллон информацион фӕрӕзты дӕр. Уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, паддзахадон телерадиокомпани Ир кӕй не вдисы, бӕлвырд ӕмӕ бафидаргонд чи не рцӕуы, ахӕм информаци. Да, я присутствовал на данном инциденте, где Гарри Мулдаров ударил Чочева Игоря. Чочев Игорь проходил мимо, и я за своей спиной услышал удар. И когда обернулся, я увидел словесную перепалку взаимными обвинениями. Ӕвдисӕнты ныхӕстӕм гӕсгӕ, Мулдарты Гарри журналисттӕн ныццавта йӕ фӕсонтӕ, уый фӕстӕ йӕм дзырдта ӕнӕуаг дзыхӕй. Ацы хабарыл дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы, журналисттӕ хъахъхъӕд кӕй нӕ цӕуынц законы фӕлгӕтты ӕмӕ сын кӕй нӕй мандаттӕ. Уыдонӕн сӕ иунӕг хӕцӕнгарз у фыссӕн сис. Отаты Алена, Хъоцты Александр, Тататы Заринӕ, информацион рауагъдабон.